Belić. Ja! A drveni advokat. Pa si ti izrastao. Prostore, bio sam ovako, sad sam ovako, idem ovako. Lozanić mladi. Ja, profesore. Aha, još jedan advokat. Dobro trči, dobro A trči. znate kako, profesore, genij? Marović, vidio sam. Tu sam. Doći se ti našminkala. To je prirodna lepota. A nemoj. Miloradović Milić. Ja. A, čestito Milice. Je beš ono fizika prvo mesto, jel? Nakić Roksa. Profesore. Ja sam mislio da si ti muš. Sad, profesore, sam mnogo skratila. Dobro, sedim. Koheza Milena. Ti služila kog lista. Marić Bogović. Ja, profesore. Dobro, znam sebe, sedim. Marković Jasmina. Dobro, sedim. Luki Slavka. Pa si se ti ušutila. O jaje. Mitrović Emica. Tu sam. A, nove naočari. Sedi. Jović Jovanka. Ustani. Lenja Bubo. Sve dole. Savić Leposava. Ja sam. A ti opet galamuš, a? Ne znam šta mi je danas bilo. Premestit ću ja tebe u prvu klupu kod Marija. Ne znam. Karanić, Zvolite, profesore. jer ti treniraš redom? Svaki dan, profesore. Jel sigurno? Sigurno, profesore. Da vidim. Ajde, ajde. Šta je? Jel ovo gard? Jel to gard? Sedi dole. Sedi dole i treniraj redovno, inače će neko da ti ofarba oči i to plavo. Hoću,